पाउजदी यंपम ओइबा मरोइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी मिखल गा मरी लैनना मियोई यांखै रोमना इमुंग कयादा चंगदुना मियोई कया फुरमले पुलिस पर्सनल अमसु फुरमबदगी ममित कायरे मनाउबी ngasi pangthokiba sairaki mikhal asiga mari leinana ngasi ngarang numidang wangjing tentha kendra gi manung channa leiba polling station number 34/12 texam leikai gi imung kharada masakhang daba yankhai romna imung kya da changlaga mi phubagi thabak sadharamle mioi sing aduna hariba polling station asida duty taba police person amasu furambadagi mamit ani makaiduna housing hospital da laikanari aina chairaki mikhal asida wangjing tentha kendra da independent merep oina thengnariba sarangthem Manaobi na ngasi bawmisina phongdokre Manaobi na makhatana phongdokhibadi ngarang numidang kunda yankhai rom laklaga texam leikai de leiba yung khara da changlaga phuram bagi thabok adu chathakibane thaudok asi thokpagi pau tabadagi mafam aduda mahak masamak chatuna yengsinki thokiba thaudok adugi lokotpam thokpa action lokatnaba mari leinaba Thoubal District ki SP DSP osina singbada pau pirabasu makhataba thabak amata lokotre Policing cell jarabra karino haiba khangre haina phongdokhi magna makhata khibadi maram chadna imung khara da changlaga mi phuramba gunda sing adu mafam ada chak chana duna laikhi makhoibu maira paibi kangbu amana ngak senduna thamlamba thengnakhi chatharam liba thawang adugi matang da mari leinaba police station da wakatuna FIR amba launch tawre adu ba hausik pawa mioi amata phabidre aina penda ba phongdokhi baga loinana election as a free and fair oidre Marmda ngasi ayuk pung mapan makhairam taba madam da saitu assembly constituency gi manung channa leimakhong da leiba polling station amada BJP ki mioi kharana Congress ki mioi amada changhandana nampu da vote thadagre aina Congress worker amana pawmising da phongdokhe Congress ki worker adura phongdokhi bagi matung ina di leimakhong bazar board ki machin chatba BJP ki worker amana niyam lana polling station aduda jangsilaga BJP ki mirep ta vote loina mak thadagi bane Aki tu juba leitana Mikhal pangthokadaba adu BJP ga workers in ayana jadaba thabak chathaduna vote thadare madura hiramasi ge matang da ayin ge oiba mateng lauragani aiki aduba Congress ki worker ni ariba mioi asina claim tawriba wafam sing asi kadai phaw chumbano aibadudi chapchana khangba ngamdre ingsok lesing ani taraga tare ta pangthokiba drama thoichuba Manipur Legislative Assembly gi Mikhal da 37 Kaksing Assembly constituency da Indian National Congress ki mirep oikiba Yengkom Surchandrana Mikhal da mai pakiba adu chanararoi Mikhal adu da anisubo oina vote masing yamna phangkiba BJP ki mirep mayang lampam Rameswar bo Kaksing Assembly constituency ki MLA oina khalle haina Manipur High Court na judgment pikraba matung da Rameswar bo Kaksing Assembly constituency ki MLA oina wasak lawraba yana leire Pausi asina phangpa pau ki matung inadi Election Commission of India na High Court of Manipur na Wai Surchandra ki mahutta M Rameswar bo Kaksing Assembly constituency ki mahut oin graba matung da hiram asiga mari leinana Election Commission of India na Gazette Bulletin amma thorakhigani masigi matung da M Rameswar bo MLA oina wasak lobigi thoram pangthokadabari aire thenglabada nomin ini gi manung da Election Commission of India na Gazette Bulletin asi thoraklagani aibigi thajaba chu pirakle aire ningsingba yabadi M Rameswar bo High Court of Manipur gi oina takiba rai amana Kaksing Assembly constituency gi mute oin graba matung da M Rameswar na Manipur gi Chief Minister N Biren Speaker Y Kemsan Manipur BJP Pradesh ke President Professor S Tikendra Chingba wari chana ke Leikhidre Marmda Manipur High Court ngarang Kaksing Kendra gi hanagi MLA Y Surchandra gi Mikhal adu sanhan ki daba loina Rameswar bo Mikhal adu da mai pakle aina takiba election petition order adu interim stay tauna bo Y Surchandra High Court of Manipur da tharakiba miscellaneous election petition adu court asina ngarang dismiss tawba Leikhidre Baragasida Mioi chani nifu positive oire ahumna Leikhidre Chaliba pung kunmari asida Manipur da Mioi chani nifu nauna COVID-19 positive oire Mioi ahumna Leikhidre Health Department ki Assistant Director su oiriba department asigi wangaloi Docter Khoirom Sasikumar mangangna thadorakba cherol amana hai ngasi nauna positive oikeba Mioi chani nifu asi tharaga state asida COVID-19 ki apunba confirm case lising kun chamba gun thrama thoi Sukhre ngasi Leikhidaba Mioi ahum adudi Imphal West dagi Mioi ani Thoubal District dagi amane Leikhidaba sing asi tharaga state asida COVID-19 Leikhidaba migi masing samaga marfutra umdai Sukhre NSCN-IM ga sanariba Naga issue ge wari Loisillakle Chahi kayadagi chatharakla Naga issue ge waroisin purakna bagi damak hausik National Socialist Council of Nagaland isak moiba NSCN-IM ga center ga wari sanariba asi Loisillakle aina Union Home Secretary Ajay Kumar Ballana phagdokre Loina da lenga kasina su North East ki Raja Singda leiriba rebel group singa wari sanatuna sandaina ba pangba yaba mateng pangli an sumak na phangdoke
National Defense College na sinduna New Delhi da pangthokiba Diamond Jubilee webinar amada saruk yaraduna Ajay Kumar Ballana ai Northeast da leiriba rebel group ayambaga wari chanaduna ingtapagi lambida laknabagidamak central government na honare mamangda China na support piramdabasu hauzik madugi support ka hena fangdre Alpha ki leader singchu Assam da halaktuna lenga ka wari chanakhre NSCN-IM ki Mioi singchu ceasefire ki matungda Delhi da laktuna operation puraknaba khanarakhibane Makhatana atopa maikaidagi ayatapal leiraroi haina thaji hana samangna phangdokhe Maraga sida Esingda taraba Angang ama Chahi tarit ki Angang amana Kankhre Tha sigi ahum ki ayuk pung tararom tabada phaibok bokpa Angang ani pukri mapanda chatbada ama tasin gibadagi Chahi tarit khaktang haripa chatminnaba Angang amana chenduna jungi mida pau piduna kanba ngamkhre aina lewat lamding ki cherol amana aire lewat lamding Thoubal District President S Ojit na thadorpa cherol amana ai phaibok pok minna bangang ani adu Thoubal District ki lamding khuman them laikai dagine maming na sorol khabam Apunba mitai Chahi taret amasong mayamba S asoba mitai Chahi taret churabane Angang ani asi lamding khuman them laikai da leiba pukri amagi mapan da satlingai da atoba mitai pukri da tasin khibadagi mayamba S asoba mitai na meter samarom lapna leiba mayumda chelak laga jungi mida pau pikhe jungi mi khonglei thuna chelak tuna pukri da Angang ani edugi machena chong thuduna pukhalakhe cherol asina ai Esingdagi pukhalak laba Angang adu district hospital Thoubal da ahan balayeng chathake tungda Rems hospital da refer torokpaga loinana Rems da pukhatuna namit humni layeng duna Angang dugi panchi kankhe nongmai makhol tabadagi miyam mi bainakhre ngarang numidang pung 10 thorom tapa matamda samro bazar mayada sakhangdaba Mioi kharana nongmai round kayamrong kapadagi miyam ni mi paiba pokre aire nongmai kapagi thodok adu samro bazar mayada leiba leirak machine amada Mioi kharana nongmai round 10 mukhena kapthorakhibane nongmai makhol tabada miyam mi paiba poknakhe ngasi wangkoi kendra da cheraki Mikhal pangthok leba asigi mangoinana nongmai kapagi thodok adu chathabada miyamna amuk hena mi painakhe Haujik pabudi nongmai adu kanana karigidamak kapthokhibano haibigi maram khangba ngamdri aire Naga Marmda Kolkata Sahar da di COVID gyar gi Marmda Docter nursing da Thoina Thousabidre Sastia Basanna Thaba yengchenbagi team amana Kolkata gi COVID-19 layengpham oiriba hospital sing maru oina Barakpur Kharwa Barat Nayati amadi Asok Nagar da yengchenba chatlubada mafam adu da leiramba doctor nurse amadi health care worker singna COVID-19 na harapa Mioi sing mawung maril tane yengchenbiramdre aiba khangba ngamkhre aire North 24 Praganas da leiba mafam adu da team members sing aduna chatkhiba yangsin khokchat adu da COVID na naraba anaba sing oxygen mapung phana phangdaduna ta duna leramba thengnakhe atopa mafam sing da COVID-19 anaba kaya kanana su anna yangsin bidana oxygen marang kaina phanglibra aibadu yangsin biram da mafam sing thengnakhe aire mafam adu da leiba hospital sing da doctor sing anaba sing x-ray yangbidaba thaba ki anaba sing yangbidana leiramkhe asigam hospital sing asida anaba sing makhatana kayam kina leigadori bano khangde aina sutim aduna phongdorakle hauki bajum sagaisa amadi sakol sendomit ani asida tim asina yamrabada hospital taruk yengsin bachatke khongset adu da private hospital khara natana lagak na salaibo hospital da di state government na COVID-19 naraba anaba sing adu da ka hena yengsin bagi thabak tawdri haina phongdorakhe Matam khara ki mamang da Kolkata da North 24 Praganas asina khwaidagi COVID-19 na sogalaba district am oiramba mafamne aire mafam adu da leiriba hospital sing adu da leiriba doctor amadi nurse singna mayai oina COVID ki satyang panglaba anaba sing adu da tawriba matau adu da nungaitaba poki aina tim asina makhatana phongdorakle aroibida content sing asige maroiba pau khara asiba pau damjariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi Yangbiri punamak pathaga chari loinana channel asina domda kanarabadi subscribe like and share tawba kawi ganu punamak po amuk hana